linis. Tahanan ning yatu, at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing ipilan. Balen a pari, balen a ari, bansang iniri, taung mepili, kayang kewanis, busal na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu. Ing Banal a Espiritu. Amen. Dios, mipaligayan ya. Dios, mipaligayan ya kapamilatan na ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie, paligayan na kayu naman sana, at ing mapamakalulu nang lugud, mantabe sanang parati kekayu naman. Makatipun tamu, pagmasusyan ing ritu ning pamandagit ning Kordero, i Jesucristo, a midaun anting sakripisyu ban ikabus ing yatu. Kaniting penandit midaun tamung mitmung kapasalamatan king Ibpa, uling pedala ne ing Anak na ban miligtas tamu. Karing sablang penandit, pigtaksilan taya ing Ginu, lingad taya mitmung kababan, aduan ta ngeni ing kayang kapatawaran. Ika minutus kekaming mamatawad king metung at metung, bayu kami lumapit king altar mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. King krus, ikang minyawad pakalulu para karing makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang menabilin king kekang kapulungan, king kasuyuan ning pamakisut, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Ginu a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, banal a yang kasulu no king tauling apunan Jesus, ding alagad na, tinatang ne iti para kapilan man ing metung a makakabus a kapigaganakan, inggil king kayang kamatayan. Dinaun ne ing sarili na keka anting korderong malinis at matampang ain ning ganap a kapurian keka. Pabanalan mu ring kekang talasuyu king pangasese ra kaniti mu ring banal a misteryu, ban ding sablang tau king mabilug a yatu miyaslagan la king metung a kasalpantayanan at bukluran no ning metung mung lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Melingasngas ya kilubluban i Jesus at nganang migtapat, ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu. Mipaglalawe la ring alagad, at e da balu nung nining amanuan na. Makahilig yang malapit kang Jesus ing pakamalan nang dili karing alagad na, at sininyalan neng Simon Pedro, ngana, kutang mu na mu kaya nung nining amanuan na. Inya linapit ya kang Jesus at kitang na, Ginu, ninu ing amanuan mu? Pekibat nang Jesus, isoso king tinape, at ing dinan ku kaniti, yapin ya. Inyang asoso ne ing tinape, inabut ne kang Judas, a anak nang Simon Iscariote. Inyang atanggap na neng Judas ing tinape, linub ya kaya i Satanas. At nganang Jesus, gawan mu nang agad ing sukat mung gawan. Alang makibalu metung man karing kasulu na nung bakit sinabi nang Jesus iti, uling i Judas yang talaingat karing pera, at ing minisip king pasaluan neng Jesus ing kailangan da para king piesta, o padinan na lang limus ding pakakalulu. Inyang apangan na neng Judas ing tinape, agad neng meko. Bengi na kanita, nganang Jesus kalako nang Judas, ngeni mipaligayan ne ing Anak ning Tau. At kapamilatan nang mipaligayan ya ing Dios. At nung kapamilatan nang mipaligayan ya ing Dios, ing Dios naman paligayan neng agad ing Anak ning Tau. Ditak na ing panaun, ing akayabe yu ku. Panintunan yu ku dapot sasabian ku kekayu, ngeni itang sinabi ku karing Judio, e ko makapunta king puntalan ku. Nganang kinutang Simon Pedro, Ginu, nu ka munta? Mekibat i Jesus, e ko makatuki ngeni king puntalan ku, dapot kaybat makatuki ka. Nganang pasibayung kinutang Pedro, Ginu, ot e ku makatuki keka? Idame ke ing bie ku para keka. Mekibat i Jesus, idame me ing bie mu kanaku? Ing katutuan sasabian ku keka, alingad mu na ku makatatlu, bayu ya tulaw ing tatsu. Ing mayap nang balita ning Ginu. Gusto ku atin yang homilya, atin offertory. Ala yang offertory, ala yang homilya. Pili kayu. Ita tu na la pu, o taya pu makareserba ya pu. Kaniting aldo, nung nu atagpuan taya ing Kordero, ing tune Kordero, ing Ginung Jesucristo, manalangin ta ngeni ban maging tapat tamu kaya, nung makananung meging tapat ya kekatamu. Nga tamu ngeni Kalupa nong Judas, pagpalit da ka naman king ditak a kualtang pilak o material a pibandian. Saupan mu kaming akit at pakamalan ing tune ulaga ning kekatamung pamiugnayan. Panalangin mi keka, O Ginu. Dakal kekami, Ginu, kalupa da ring aliwa mung disipulo, e mi la aintindian ing kekang sasabian, uling pane mi lang pipilinan, isara ring malugbug da ring kekaming pusu at pilubluban. Saupan mu kaming mibuklat kareting mitmung kayapan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Dakal kekami, Ginu, neng milalako na ing kekeng kapanayan, pupulai kami naman at tatakas kapamilatan ning pamagpakamate king sarili. Ibuklat mu ring sarili mi, ban tanggapan mi ing alang sawang daun ning lugud mu para kekami. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Dakal kekami, Ginu, e ke pane maging tapat keka. Mabiasa kami sanang tupad at maging tapat karing pangaku ming bigkas keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu. O Dios a tapat kekami, salamat king sakripisyu mu para kekami. Nung e ka meging tune Kordero, ala kami namang bie, ikaming tau. Mabiasa ke sanang kalupa mu, manatiling tapat lulugud, alang panenayan kapalit. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Manalangin tamu. Malambis ning Ibpa, kapilanman e ka tutuknang magkalub karing kekaming pamangailangan, ibie mu ing kekang bendisyun, ing regalu ning kekang grasya, ban pabanalan iting karelang malukang tuknangan, at ban bendisyunan ing balang miyembru da reting pamilya, ban kanita maging tapat la karing kekang kautusan, at maging malugud la king balang metung, makasadyang magsakripisyu kalupa ning gewa mu, at maging tanda no ning kekang pamilya keti king yatu, kalupa da ri Jesus, Maria, at Jose, angga king dasnan da ring anak mu ing kekang kayarian king banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo, Ginu mi. Amen. Ing Ginu yang kekatang talasaup. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, maragul ing lugud mu kekaming tau. E mu inglelangan mu kami, nune king kildu mung panaun, tiburan me pa ing Anak mung pakamalan i Jesus, bang king lasa ning kamatayan king krus, akua meng aligtas ing tau king gapus ning kasalanan at kamatayan. Karing amanung inabse na, dirinan meng sala ing taung maglakbe keti king yatu. Matula me sanang bendisyunan at pabanalan ining imahen, larawan ning tune Kordero, ing larawan ning sakripisyu ning pakamalan mung Anak. Parati na sanang paganaka kekami ing lugud nang e kukupas para kekaming kapatad na. Maging karapat-dapat ke sana king lugud nang alang kayanti. Mabiasa ke sanang maging tapat nang talatuki. Angga king miras kami king kekang kayarian, nung nu na kami panayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Takpan mu ring aral mi, potang masupuk ing pasalamat. Dali na lang, pare. Potang kamuran. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Ituku yu reng kekong buntuk para king masusing bendisyun. Ing Dios Ibpang mapamakalulu, a minie alimbawa kekayu tungkul king lugud, kapamilatan ning pamailasan ning Anak nang bugtung, pagkalub na sanang mitmung kalamalu, ing kayang bendisyun king kekong kasuyuan king Dios at kaparang tau. Amen. Ngening sasalpantayanan yu ing aligtasan yu ing alang anggang kamatayan kapamilatan kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, kamtan yu sa kaya ing kalam ning bie alang angga. Amen. Agpang king pamakiapus yu kaya ing alimbawang binie na dikil king kapakumbaban, miyagung kayu naman sana king ligaya ning kayang pangasubling mebie. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Kambe ning memalen ning Jerusalem, pasyag taya i Jesus bilang kekatang Ginu, ing tune Kordero ning Dios, at tukyan taya at yatad kabang darali tamu ing kayang kapurian. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniting misa, ing Apu na ning Ginu, kaniting misa ning Apu na ning Ginu, umpisan ta na la ring atlung pekabanal diling aldo, kilub ning pabanua, ing pamaylasa, kamatayan, pangakutkut, at pangasubli nang mebie ning Ginu. Kaniting misa ning Apu na ning Ginu, ing mumunang istasyun ning kayang dalan ning krus, gaganakan taya ing ritung makapauna at peg-umpisa ning pamigaganaka king pamagdaun nang sarili uli na ning lugud na kekatamu. Iti ya ing katutuan ku a midaun para kekayu. Iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Iti ya ing daya ku a mibubu para kekayu. Daptan yu iti antimong kapigaganakan kanaku. Keti taya naman gaganakan ing kautusan ning lugud. Mikakalugud kayu antimo nung makananu ra kayung liguran. Ing ritu ning pamanos bitis, wagani ning pamanupad kaniting kautusan ning lugud. Ing Ginu ya mismu ing babie alimbawa, daptan yu ing depatan ku. Ikayu man sukat kong mipapanos bitis, metung at metung. Ngana wari magpakumbaba kayung sumuyu, magmasabal, magmalasakit karing para yung tau. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios a Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristong bugtung a Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang Ikang bukud king kakatas-kataasan, Jesucristo, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, atyu kami keti makatipun ban makisulu king pamangan asidya na ning bugtung a Anak mu, ban nang ipakilala ing lugud na kekami. Pigkalub na iti kekami inyang ume neng idaun ing bie na king krus, at inutus na kekaming pagmasusyan mi ya antimong bayu at alang anggang sakripisyu. Panigapu mi king kaniting Eukaristia, atuklasan mi ya ing kaganapan na ning lugud at bie. Iti aduan mi keka, O Dios, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu ngeni king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Migsalita ya ing Ginu kang Moises at kang Aaron, karin king bansang Ehipto. Ngana karela, Iti ya ing sukat maging mumunang diling bulan ning pabanua para kekayu. Ipayabut yu la reting panabilin king kabilugan a balen ning Israel. King 10 aldo niting bulan, ing balang lalaki, mamili yang metung a biserung tupa, o kaya biserung kambing, para karing katubale na. Nung tutu yang malati ing pamilya na, at e ne agyung gisanan ing kabilugan a animal, ya, ampon ing kasiping nang bale, malyari reng pirakayan ing metung a animal, agpang king bilang da ring tau, ampon king agyu nang kanan ning balang katau. Malyari kayung mamiling metung a tupa, o kaya metung a kambing, dapot kailangan ing lalaki ya at pabanua ya tua at ala yang kapansanan. Kaybat, sesen yu la angga king sisilim na ning 14 a aldo ning bulan, at paten na la ning mabilug a balen ning Israel deting mesabing animal. Kailangan lang kumang ditak king daya, at ikaskas da karing amba at babo ring pasbul da ring bale, nung nu la mapangan deting animal. King benging ita, sukat minangnang ing laman at mapangan, kambe da ring mangapait a gule, at ning tinapeng alang lebadura. Malagwa yeng kanan, miblas kayu para king makabang lakaran, makasulud na la ring sandalyas yu, at talnan ye king metung a gamat ing tukud yu. Iti ing pamagselebra king pamaglagpus bilang parangal kanaku, ing Ginu. King benging ita, lumabas ku king mabilug a Ehipto. Pamaten ku la ring sablang anak dang panganeng lalaki ring tau at animal. Pagpaku ing parusa karing sablang dios na ning Ehipto. Aku ing Ginu. Maging palatandanan ya karing pibale-bale yu ing daya karing amba da ring pasbul. Lagpusan da kayu potang akit ku ing daya, at e kayu midame potang pagpaku ing parusa king bansang Ehipto. Sukat yeng pagselebran ing aldong iti bilang piestang parangal king Ginu, ban e yu kalingwan ing depatan ku, ing Ginu. Pagselebran ye king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing kopa ning kanwanan metung yang pamisulu-sulu king daya nang Kristo. Inuman, ting kalis kekatang pagmasusyan, ban yat itamu metung tangan. Nanu ing malyari kung ayampang king Ginu, uli ning sablang mayap a depat na kaku? King Ginu kakung iyampang alak a manyaman bilang kapasalamatan king binye nang kaligtasan. Ting kalis kekatang panwanan, daya nang Kristo yang inuman. Ting kalis kekatang pagmasusyan, ban yat itamu metung tangan. Panamdaman ning Ginu nung ing metung karing memalen na mate ya. O Ginu, aku ing kekang talasuyu, susuyuan da ka, antimo ing pamanyuyu na keka ning kakung indu. King kamatayan, liligtas mu ku. Ting kalis kekatang panwanan, daya nang Kristo yang inuman. Ting kalis kekatang pagmasusyan, ban yat itamu metung tangan. Keka kakung idaun ing ain ning kapasalamatan at ampangan king kakung panalangin. Ding kakung pangaku king Ginu, kaku lang tuparan, king katipunan ding kekang memalen. Ting kalis kekatang panwanan, daya nang Kristo yang inuman. Ting kalis kekatang masusyan, ban yat itamu metung tangan. Ting kalis kekatang panwanan, daya nang Kristo yang inuman. Ting kalis kekatang pagmasusyan, ban yat itamu metung tangan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing turu a binye ku kekayu, tinggap ku naman king Ginu. king ing Ginung Jesus, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape, at ngana, "Iti ya ing katawan ku, a miyain para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Anti mu rin, kaybat dang mengan, kinua ne ing kopa at ngana, "Iting kopa ya ing bayung kasunduan ning Dios, a patibayan na king kanakung daya. Balang minum kayu kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanaku. Uling balang mangan kayu kaniting tinape, at minum kaniting kopa, babalita yu ing kamatayan na ning Ginu, angga king datang ya." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing Mayap a Balita. Ginung Jesus, Ginung Jesus, ing kautusan kekayu. Mikakalugud kayu, kalupa ning lugud ku kekayu, bayung kautusan kekayu ku lalakuan. Mikakalugud kayu, kalupa ning lugud ku kekayu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bispiras na kanita ning piesta ning pamaglagpus, balu nang Jesus king dinatang na ing oras na ban mako ya keti king yatu, at mibalik ne king Ibpa. Kaluguran na la ring bandi nang atyu king yatu, at liguran na la angga king kawakasan. Kasulu na lang Jesus ding alagad na king apunan, alulan na na ning diablu king isip nang Judas Iscariote a anak nang Simon, ing pamagtaksil kang Jesus. Balu nang Jesus king ing sablang upaya binye na na ning Ibpa kaya, at king ibat ya king Dios at papunta ya king Dios. Tinalakad ya i Jesus, likas ne ing piblas na, at bebatan na ing sarili na king tualya. Kaybat mitugtug yang danum king palanggana, at pigumpisan na lang inos bitis ding alagad, at pilisan na la king tualyang makababat king kayang awakan. Nganang Simon Pedro inyang lapitan neng Jesus, Ginu, ikang manos karing bitis ku. Pekibat nang Jesus, e mu pa aintindian ing gagawan ku ngeni, dapot bandang tauli, aintindian mu rin. Sinabi nang Pedro, e ku la malyaring payos ding bitis ku keka. Pekibat nang Jesus, nung e ka payos bitis kanaku, ala kang pangataid kanaku. Sinabi nang Simon Pedro, nung makanyan, Ginu, e mu ring bitis ku ilangwasan mu, nune pati na ring gamat ku at ing buntuk ku. Nganang Jesus kang Pedro, e ne kailangan manos ing mindilu na, maliban mu karing bitis na, uling malinis ne mabilug a katawan. At malinis na kayu, dapot e ikayu ngan. Inyang ayos na na la bitis at asulud nang pasibayu ing piblas na, migbalik ya king lamesa, at nganang kinutang karela, aintindian yu ing gewa ku kekayu? Ausan yu kung Maestro at Ginu, at tinud ko pin, uling makanyan ku pin. Nung akung kekayung Ginu at Maestro, inos da ko bitis, ikayu man sukat kong mipapanos bitis. Dininan da kong alimbawa, ban gawan yu mu naman ing anti king gewa ku kekayu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Inyang panaun na ning Ginung Jesus, ing pagmasusyan tamu, ausan de ing tauling apunan, Last Supper, last meal ning Ginung Jesus at ding kayang apostol. Ngening panaun tamu, ing pagmasusyan tamu ngeni, ausan ta ne man ing mumunang apunan, ing mumunang misa, the first Eucharist. Ing pagmasusyan ta kanu ngeni, yapin itang when the Eucharist was first instituted. Karela king Ginu at karing alagad, last meal ya itang karelang pisulu-suluan, Last Supper ya. Kekatamu, atyu ngeni keti, ing kekatang pagmasusyan yapin ing first meal, first supper. O ba tinaus de kanung tauling apunan kanita? E mu kanu uling iti ya ing literal a tauling apunan ning Ginung Jesus, kayabe na ring kayang alagad bayu ya mipaku king krus. E mu kanu uli na nitang sangkan a ita. Nune, inaus deng ing tauling apunan, uling ing apunan a ini, apunan ya tungkul king tauli. Ing apunan a ini, apunan ya tungkul nung makananu tamung maging tauli. It is a meal, it is a supper about being last. Lawen yu la ring kekatang pamamasa, magumpisa king mumunang pamamasa. Ing mumunang pamamasa tungkul ya keng Passover, tungkul ya keng misalpuak a daya karing amba, karing pasbul, bang kanita e la mate. Tungkul ya karetang those that were sacrificed for their precious blood, just for others to live and not to die. So, atin lang sinakripisyu, kingwa da itang daya da, kaybat silpuak da kering pasbul, bang kanita retang makatuknang kumabie la. Yu na la ring aliwa, ngana wari, talwi ne pa ing sarili, ngana wari. Yu na no pa ring bang kanita kumabie la, itauli ne pa ing sarili na ing misakripisyu. Makanyan ya naman ing kaduang pamamasa, tungkul ne man king katawan a midaun para kekayu, tungkul ya keng dayang mibubu para kekayu. Kingwa ne ing tinape, dinaun ne ing sarili na para karing alagad, para karing tau, ing daya na bibu na para karing tau. Makanyan ya naman keng ebanghelyu. E ne inunang Jesus ing sarili na. Tinauli ne, inuna no ding kayang alagad. Makananu inos na la bitis, pegsilbian na la, tinauli ne ing sarili na in the sense, aliwa iya ing pepayos bitis, aliwa iya ing pepasilbi. Tinauli ne ing sarili na kasi migsilbi ya anting alipan, anting ipus, anting katulung. O yan kanu ing mumunang misa. It's all about how to be last. Maging dayang misalpuak ban mie la ring aliwa, maging katawan a midaun para karing aliwa, manos bitis, magsilbi, sumuyu, maging mistulang alipan, ban kanita asopan la ding aliwa. Nya pin sana, nanung aus da keng pagmasusyan tang misa ngeni reng aliwa, ngara, the holy sacrifice of the Mass. The holy sacrifice of the Mass. Kaya mu, e tamu buri ing mitatauli. E tamu buri ing malalakwan. Ken pa mung pamagpila, alang bisang mitatauli. Nung akakit yu kami istung Huwebes, potang manguskus na keng laru, alang bisang mitatauli. Pila king pamangan, lalu ko sigurung e bisang mitauli. Unahan kuma, unahan mangan, tatakut kagisangan, tatakut pota ala nang mitagan. Lawen yu man kaybat na ning misa kanyan. Unahan king ice cream, keng sherbet, tatakut kagisangan. Pila king dalan, unahan, singitan, nanu tang give way to others. Bisa tangan milabas agad, bisa tangan midalan agad. Ninu kanung bisang maging tauli? Nung ing pisasabian ya pin ing pamag-aral, ninu kanu ing bisang maging tauli karing anggang mikakaklase, bisa kang ikang tauling dile? Potang mag-board exam, bisa kang ikang tauling dile? Nung bisa, ninu kaya kanu ing bisa na itang tiru mu, anyang grade school, metung kang mestra, ngeni, matas ya pa sweldu keka? Ninu kanu ing bisa na itang kapatad mu, pepag-aral me, ngeni, mas makwalta ya pa keka? Who would like to be, whose kind of work, ya pin itang piutus-utus? Who would like to be, whose kind of work, ya pin itang alipan, at the mercy of others? Ala, no one. Dapot, o ini ing panagkat na kekatamu niting kapagmasusyan ning Holy Thursday, maging tauli. Nanu ya ing kapalit, nanu ya ing reward? Sabi da, ing kanung kayarian na ning Apung Ginu, the kingdom of heaven, the kingdom of God. Metung ya kanung banquet, metung ya kanung piging, metung ya kanung supper. Pero bawal karin ing siglulu. Bawal karin ing unahan. Bawal karin ing singitan. Kasi ining banquet a ini, ining piging a ini, ining salu-salung a ini, para karin yang tauli. Para karin yang kalupa nang Jesus, e tatakut mitauli. Uling magsilbi anting alipan. Uling manos yang bitis anting alipan. Umpisan ta na ing maging tauli, ing manos bitis. Talakad ta pu. Mitmung kababan, manalangin tamu ngeni para karing kekatamung pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. Karing balang panalangin, nga tamung sasabi, Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing sablang Kristiano, mananu na sanang ing lugud da king metung at metung, maging mayayakit ning tanda ning mabie nang pangaatyung Kristo keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing sablang pari, parati la sanang manatiling tapat king karelang makaparing kasuyuan at parating ating makaapostol a kapagmalasakitan king sabla rang kararaptanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing pamuntuk da ring sablang balitang ding kapamahalan keti king yatu, pagmalasakitan da sanang apawi ing pisikal a danup a makamate milyun-milyun a tau mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para kekata ngan makatipun keti ngeni, maralas ta sana at karapat-dapat makirake king bangketi ning Ginu, kambe ring pasalamat a pusu, bang keta pasublian na katang mie king tauling aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas at Luz, Imelda at Clifford, Ray, Tony at Rose, Jaime at Adena, Lisa Kate at Ram, Nympha, Sarah May at Imel, kambe da ding karelang pamilya. Ipagkalam na sa ing kapagnasan dang safe travel di Migs and family at i Ramon Jr. Ipagkalam na sa ing special intention da ri Mary Manette, Nelson, Dick at Helen, Ella, Eleanor, Jonel, Pauline, Socorro and family, Benedict, Gerald, Curvy Neil, Zarina and Patricia, Lori, Romel and Rashid, Prima, Rolly, Eder, Rowelyn Ann, RJ, Rebecca and family, Jerome and Patrice, Alan, Joyren and Kiona, Filipina and family, Mario, Jomar, at i Maris. Pagkalam na sa ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery, good health at healing di Remigio, Perry, Rose, Clarita, Irene, Pauline, Cesar, Leonila, Milger, Antoinette, Nora, Paz, Rebecca and family, Archimedes and Mary Joy, Filipina and family, at i Maridan. Para king pamanantabe at protection ning Banal a Espiritu king pamilya da ri Ani, Antonio at Josefina, Alfredo Jr. at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford, Ray, Eusebio at Norma at i Andrea at iuli no sana king kayarian na ring kaladua da ri Manuel, Teresita, Mark, Louie, Juanita, Benjamin Sr., Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Merla, Olga, Cristeta, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark, Romuald, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana Maureen, Amado Sr., Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarisa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Seferino, Angela, Rustico, Petra, Claro, Oliva, Rufino, Remigio Sr., Victoriana, Basilio, Richard, Jules, Sar Noel, Jacqueline, Agaton, Consolacion, Virgilio, Milencio, Eloy Sr., Purita, Romeo, Joaquin, Christopher, Maria Remalina, Remedios, Peter, Rosa, Angela, Elpidio, Olivia, Honorato, Florentino, Rosalinda, Aurelia, Efren, Marlu, Abel at i Sergio. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginu, pepakit mu ing ganap a lugud para kekami. Apakyapusan mi ya sana ing kekang alimbawa king pamaglugud mi keka at king pamaglugud mi karing aliwa, antimo nung makananu mu keng liguran. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu, ngeni maganap ya pu ing pamaglipat king imahen na ning Kordero. Pausan mi la pu ngeni ing pamilya nang Sister Lina Toledano at Brother Max Marin and Doktora Josie. Mililipat ya pu iting imahen ning Kordero keng tutuking banua, ing pundakit Kordero, keta pung bale da ri Brother Max and Doktora Josie. Talakad ta pu para king pamaginsensu. Nung nukarin ing lugud at pangikalugud karing atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud karing atyu ya ing Dios Ama. Lugud. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ibpang maganaka, gawan mu ke sang karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Balang oras a daraun mi ya iting sakripisyu, magaganap ing obra ning kaligtasan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, kapamilatan nang Kristo a kekaming Ginu. Iya ing tune at alang anggang pari, a miyain king alang kapupusan a daun. Dinaun nang mumuna ing sarili na keka, anting ain a makakabus, at penabili na kaming miyain kaniti king pamigaganaka kaya. Ban kanita, nung mamangan kami king tinape ning bie, king banal a pamisulung iti, malyari mi yang ipamalita ing kamatayan na angga king panyatang na. Kambe ring sablang koro ding anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngening pupuri. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing mananabung ambun, kareting ain mi, ban kanita maging pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Atatandanan mi pa, inyang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape at dinuang ne karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikongan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matang pangtalakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing kekeng Papa at i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari, diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie, king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meyangu na bie king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kambe ra ring apostol at ding sablang santo, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa keng parati king pamanalipan ning kasalanan at mikabius keng alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming i Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, Dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kapabaluan pu, pota pung kapitangan bengi, kasara na pu ning bihilya, magumpisa ne man pu ing kekatamung Via Crucis, kabilugan na ning perimeter ning Saint Jude. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. Talakad ta pu. O Dios, lubus mayupaya, tatanggap kaming panibayung bie king pamangan a pigkalub na kekami keti sulip ning kekang Anak. Akamtan mi sana ing ganap a kasngawan king pamisulu-sulung yang bang mu kekami king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Ikanta taya pu ing Tantum Ergo. Genitori, genitoque, loves you, we loves you. Salus honor virtus quoque, sit et benedictio. Procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Umpisa na pu ning kekatamung pamagbihilya.